mipi nih Sung Tin Par cu kan hmuh cang. A hmuh hmuh lawng kha kan i za lo. Sung Tin Par kong kha Sung Sung kong kha tam deuh pi theih kan duh. Mipi nih kan sia herh tukmi kha Salai Chan Ceu Lian nih a rak kan hal piaknak caan si lai. Hika hmai tiah Thlasak thiam Sung Tin Par le Salai Chan Ceu Lian kha kan vun in sawm hna i mipi lei nih theih nan duhmi vialte kha Salai Chan Ceu Lian nih a rak kan hal piak ti lai. Hello Sung Sung. Kai. Sung Sung ti lawng in kan rak in thei i zaangfahnak tein na min dihlak na kan chim kho hnga ma? Ka min dihlak Sung Tin Par. Sung Tin Par aa tel maw? Kawl min hna dah na ngeimi um ma? Kawl min ka nei lo. Lai min tein Kawlram pumpi ah na thannak si. Mah min te ka pi nih ka sakmi si mah te lawng ka nei. Ma pung tin zong mah te si ko passport. Zaangfahnak tein fiang deuh in thei kan in duh caah na chuahkehnak khua le na chuahkehnak khua te na kan chim kho lai ma? Keimah chuahnak ma ka pa pa khua ma? Nang ma he na chuahkehnak na hri hram. Keimah hri hram cu ka pa Vuang Thu ka nu Hri Phi kan pa Khuabung keimah cu Matupi ah ka chuak. Si kan i lawm. Kum zeizat na si in dah hlasak hram hi na rak i thawk? Ka lau di ka kum dara hal. Na kum cu kum 20 le kum nga cung cu a kai lo kan thei ko. Kum 19. Kum 19 na si in na rak i thawk kan i lawm. Hlasak hi na ngakchiat tein maw na rak huammi le na rak na rak i thimmi a si? Ka ngakchiat tein ka huammi si ko. Ah, kan i lawm. Cun atu bantukin Kawlram pumpi minthang minthang naa chuahnak te hi zaangfahnak tein na kan chim kho lai ma? Hla ka sak ka sai. Cun hla na saknak zawn te zeiti zeiti in dah ka rak thawk timi hi? Hla khuai chuah ding rak chim i hla ka rak sa maka chung cun dam di di mah hla te nih khan ka theihter. Dam di di timi nan thei bal ma? Dam di di ti cu zei sullam si? Vuang tu hol cu si lo. Cutin sia cun a sullam ngei lo tinak si lai cu. Cu dam di di hla te cu tah aho nih dah an phuah piak? Ka siapa sinin in chit. Cun nan theih bantukin Kawlram pumpi nih Chin kan si hi sungtin thawng in kan in theih hna ti si tikah i nang hi Chin na si hi hla na sak thawng in maw na saknak kip ah maw theihter nak na tuah asilole kan ngeihchunmi thil thuam in dah Chin na sinak hi na piah tawn caah Chin pumpi nih hin Kawlram pumpi nih Chin an kan theihnak a si ti hi zeitindah na hmuh? Chin ka sinak ma? Ka min le ka tanpor le ka ban. Na tanpor aa dawh tinak si lai cu. A ṭhawng. Cun nangmah hlan ah hin Kawlram pumpi aiawh in Chinmi chungin minthang an rak um bal maw? Hlasak lei ah. An tampi Sun Ceu maw? Salai Sun Ceu. Kawlram pumpi nih rak theihmi hna. Rak theihmi si ko. Cun Salai Tona te pawl zong thla ṭial in Kawlram pumpi nih cun Jun Tin Zang te pawl zong theih ding. Thang deuh in na kan chim ko lai ma mipi hnulei nih an thei lo sual ah. Or Salai Tona cu a theimi nan um maw? Nan um lo sual sia cun kika kin siama nguri. Siama Salai Tona i a farnu um. Cun nangmah tein dah single album te khi DVD te khi naa chuahmi um maw? Cucu naa chuahmi cu zei a um si ahcun zei khi dah naa chuahmi si? Kei keimah lawng single album pathum ka chuah. Hramthok bik ah Ko Chau ne Ko Sai ya Ning Mu. Cun Lai hla tah? Lai hla cun par khat tlan. Par khat tlan. Par khat tlan ma si tlan. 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 Ma cu tah Australia Australia cawmi nan um ma? Nan nei ma? Cun Kawlram pumpi minthang naa chuahnak ah hin in siseh a dangdang lei in bawmchantu na rak ngei ma hi minthang chuahnak ding ah hin? Bawmtu ti cu hramthok bik ah ka nu le pa nih hlasaknak thazaang ka pek. Hramthok bik cu mah hlasaknak ding caah a khui i chance a ka petu Pathian. Hello. Cun a luan ciami kum hnih thum ah khan cun kanmah Chin lei khi kanmah Lai hla te si zong ah siseh a dang hla paoh kha hlasak minthang te khan rak chuak pa lengmang. I atu hi kum hnih thum karlak ah hin mah lio i a rak chuakmi lawng kha min kha um cang. A thar hlasak minthang an rak chuak ti lo. Hihi zei ruang bik ah na si Kawlram sining in na rak hmuh ning in na ruahnak te na kan chim kho lai ma? Keimah ka ruahnak cun Lai hi Lai ṭap chuah hi a chuahtu caah a har zong har ve ko. Har tikah single khuai khat cio nih chuah kho ti lo. Cun a biapi cu a khuai kan zuar tik hin ramchung minung nakin ramdang Australia ma US ma ummi pawl hi bochan si tikah nanmah pawl hi khuai nan caw lo i si le. Mah ca cun thazaang rak pe cio hna u. Ia ti cun mati thazaang ṭap an chuah in nan cawk i an man ve lawng khan hmailei ah tuah ding kha an nei ṭhan. Mah tik lawng ah cun hla ṭha ṭha ngaih khawh kha si. Mah ca cun nanmah ca cun khi thapek si ve ko ca ram ca miphun ca kan i tel ve ti ruahnak in tha rak kan pe cio ti kha chim ka duh. Cu kan in peknak kan cawk sia cun minthang aw ṭha ṭha zong an rak chuak thluahmah lai tinak si ti. Sia. Si. Nan thei maw? Khuai cawk a duh lomi kan um sual maw? Khuai zuar a tam tuk tiah a zai sualmi kan um maw? Khan na zai ruangah khan minthang minung a minthang dingmi minung pakhat nu pakhat pa kha a min na lohter. Cucaah cun tunu in cun kha khuai a chuakmi paoh Pathian hla siseh a zeilei paoh in thazaang pek khawh kha nu le pa u le nau nih ṭau ṭuanvo nganpi kan nei ti kha Suntin nih a rak kan cah takmi si. Cun Chinmi lakah khin concert hi voi zeizat thong dah na tuah cang? Tuahnak ah khin naa tel ve cang. Cucu zei ram pawl hei bantuk mu Europe lei zong. Ka nau le niang niang te cun thong bawi te mu anmah pawl he Europe lei kan kal. Cun US ah kan kal. Atu Australia si Laimi umnak paoh cun a kan auh ko. Concert an in sawmnak ah hin dah concert hei ti bantuk show na tuahnak ah hin kanmah Chin kanmah Lai hla te mu Lai hla in Pathian hla te hi dah na tuah bal maw an in sawm bal maw Pathian hla concert tuah ding in? Pathian hla ti cu kan sawm bal lo atu MCC nih auhmi hi hramthok bik si. Si kan i lawm. Cun hlasak music kong he pehtlai in tah Chin mino sinah na no le sinah tah training na pek bal mi hna an um maw? Hmailei ṭhanchonak kong he khin pehtlai in training hna na pek kho hna maw? Keimah cu bantuk khi ṭha tein ca in a thiammi ka si lo i keimah ka duh ning paoh hlasami ka si. Mati pek lo ding cu ka thiam lo nain a khuai chuahtu tete dah ap ding le studio te hna siseh zeidah ṭha ṭha timi te khi cu keimah nih ka theih tawk khi cu ka chimh khawh hna le mati hlasak ka chimh timi te cu thiam lo. Cutin sia tah hmailei ah tah hi thiamnak ding ah naa zuam maw? Kan mino pawl ṭhanchoter ding ah nangmah ka pek te kho hna lai timi. Ka pe kho hna lo ka tar cang. 25 cung na kai lo na tein ka tar cang na ti ko. Ceihlah ceihlah. Atu kha na darling kong kha ka darling cu khabung a si na vun ti tikah hi na darling he hin zeitindah nan i tawn i zei bantuk in dah nan i tawn ding si timi pawl nih. Japan ah hla ka va sa i Laimi tiah a ka don a ka thlai kan i uar beh. Hika ra hmasa sala kan ka tang ve me na hian. Kan au zok lo chu ta. Kan i sum ti nak si cu na darling amin ta na kan chim ko lai maw? Atu khoi ka dah um, atu zei le shi a kong lam, na darling kong lam ta na kan chim kho lai maw tlawmpal? Ka min cu Sang Lian si, na konom ve ko. Kan i lawm. Cun Tuzan i a chuak khomi hna sinah le Chinmi hna sinah nangmah nih hla lei kong he pehtlai in siseh, music lei kong he pehtlai in siseh, patawi ca na kan duhmi um maw? Kei cu mati cun ka chim thiam lo nain tuzaan MCC building caah biakinn saknak caah a rami vialte u le nau hna nan cungah kaa lawm tuk. Cun a ka autu MCC Khrihfa pa hna siseh, pastor te cu hna seh, tuni rami vialte nan cungah lawmhnak ka ngei. Cun hika tuzaan rami vialte zong hi nanmah theng pakhat cio Pathian ram kaunak le biakinn ca nan i tel cio timi kha theih ve si tikah na zapi te cungah kaa lawm tuk timi lawng kha chim ka duh. Pathian in thluachuah pe ko hna seh. Kan i lawm. Cun a donghnak bik in pakhat te vun hal rih kan duhmi a um. Cucu zeidang kong si loin Australia in voihnih cu na ratnak a si i a luancia kum na ratnak le atu na rat tikah hin minung kan chah kan tlawm kha zeitindah na hmuh ning si? Cun Chin Lai lei ah music lei hla lei pawl ah khin Laimi kan ṭhangcho ngai maw Kawlmi lak ah khin timi te kha pakhat te hal chap kan duh. Nikum le tukum an i dang tuk. Tukum cu nungak aa dawmi zong an tam chinchin, awṭha zong an tam chinchin, tlangval mino tete zong tampi an chuak. Kan i lawm. Cun Lai lei ah tah atu Chin Hakha Thantlang hrawng ah khin siseh cun a dang lei Chin ram khi atu na hmuh ning ah aa thleng maw khi a ṭha deuh lei maw a pan a chiat lei deuh timi khi tlawmpal te. Music sau ti cang. Kan lak thei lo. Si kan i lawm. I a zei khom si zong ah tuzaan hi kan caan chikat karlak te vun lak ding a si ko caah atu mazat te lawng in interview tuahnak cu kan vun tuah lai i hlasak lei tu ah khan tam deuh thei nan rak duh lai caah hlasak lei tu ah khan kan caan kan pe ṭhan hna lai. Atu bantukin na caan sunglawi na kan pek na kan pek pinah na personal detail kong na zong tampi na kan theihter ca lunglawmhnak tampi kan nei timi kha keimah pumpak nei in vun chim ta ka duh. Kei zong tu thusan cungah tampi kaa lawm.